Arkadaşlar hepinize merhaba. MS Garaj YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Her videoda olduğu gibi bu videoda da yeni bir klasik araç ve sahibiyle birlikteyiz. Ama görmüş olduğunuz üzere bu seferki araç bir Vosvos değil, mavi bir Impala. Bunun gibi daha farklı klasik araçlar kanalımıza konuk olacak. Bu videoların devamı için kanala abone olup videomu beğenerek desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü konumuz Miraç Karpuz. Kendisi bizleri kırmadı. 63 model Chevrolet Impala'sıyla bizlere konuk oldu. Kendisine çok teşekkür ederiz. Evet Miraç, hoş geldin. Hoş bulduk abi. Nasılsın? Sağ ol abi, teşekkür ederim. Bize kendinden biraz bahseder misin? İsmim Miraç, soyadım Karpuz. 29 yaşındayım. Esnafız, ayakkabıcıyız. Trabzon Akçaabatlıyım. Miraç, biraz da aracı tanıyalım. Aracın bize özelliklerinden biraz bahseder misin? Tabii. Aracım 1963 model Chevrolet Impala hardtop sedan modeli. Yani halk dilinde 4 kapı direksiz modelidir. V8 bir motora sahip, otomatik şanzıman, çok güzel bir araç. Klasik araçlara olan özel ilgi nereden geliyor? İlk olarak sigorta hastanesinde dünyaya gelmişim. Hastaneden çıkışımızda önünde duran 63 model 4 kapı direkli Chevrolet Impala taksi ile beraber eve gitmişiz. İlk o arabaya bindirildim. Hatta bazen bizimkiler diyor ki keşke at arabasına bindirseydik seni, at arabası hastalığın olurdu. Öyle bir şeyimiz oldu. Oradan başlıyor diyelim. Peki Miraç, bu araçtan başka klasik aracın oldu mu? Varsa onlar hakkında biraz bilgi verebilir misin? Tabii. 6 tane klasik aracım oldu. Bu 6. aracım. İlk aracım 1974 model Murat 124. Lise zamanlarımda, o zaman ehliyetim bile yoktu. Kaçak göçek sürüyordu. Evet, aynen. Görüyordum seni Kaç, aynen. İkinci aracım 1976 Murat 124. Aynı o şekil gene. Ondan sonra ilk Amerikanım 59 model Chevrolet Impala Convertible. 1964 Chevrolet Impala hardtop sedan 4 kapı direksiz özel aracım. 1960 Chevrolet Impala Convertible. Türkiye'de sadece 7 taneydi kendisi. Amerika'dan ithaldi. Çok harika bir arabaydı. Bu da son aracım. 1963 model. Çok güzel bir araba. Peki bu modelin en dikkat çekici teknik özellikleri nelerdir? Bu araçta V8 motora sahip. Amerikan dilinde 2.83 kübik inç, yani 4.6 litre bir motora sahip. İşte 3 ileri otomatik şanzıman. O yıllarda bu özellikler orijinal fabrika çıkışı özellikler. Bu arabalar yani o yıllarda lüks grubunda olan araçlar. Tabii ki daha lüks gruplar da vardı. Cadillac'lar, O zamana göre bunlar bayağı çok lüks tabii ki görünüyor. Türkiye şartlarında lüks otomobiller. Yani adamlar o yıllarda otomatik vites araba yapmışlar. Yani bu Mükemmel bir şey. hatta bazı modellerinde elektrikli cam, elektrikli koltuk, klima o yıllara ait. Eski aracım 1960 model olacak convertible aracım orijinal elektrikli tenteydi. Yani o yıllarda o araçlarda öyle özellikler olabiliyor. Bu aracımızda da işte Fındık 8 denilen bir motora sahip. Orijinal bir motor. Çok sağlıklı, güzel bir motor. Peki Miraç, bu araç yakıt tüketimi ve bakım maliyeti açısından seni yoruyor mu? Yakıt tüketimi olarak açıkçası tabii ki fazla yakıyor bu araçlar. Yani belki de kilometrede 10 lirayı düşmez aslında aşağıda. O yüzden bunu biz yani hiç açıkçası ölçmedim, kontrol etmedim. Yani zevkle bindiğim için hiç o işlere kafa yormadım yani açıkçası. Bakım olarak da tabii ki araçların bakımları maliyetli oluyor. İşte parçaları pahalı vesaire. Durumu öyle. Miraç, araç satın alındığında ne durumdaydı? Ne gibi restorasyonlardan geçti? 2005 yılında 5 yıl süren bir restorasyon süreci geçirdi. Restorasyonu 2011-2012'lerde bittiği zaman, artık piyasaya çıktığı zaman araç, o zamandan beri takip ediyordum bu arabayı ben. Çok beğeniyordum o zamanlar. Çok güzel yapılmış çünkü. 5 yıl emek harcamış. Bu arabalar öyle kısa süreçte yapılmıyor. Evet. Hele Chevrolet arabası asla yapılamaz. Yani bu araçların kaportaları büyük, çok ince detayları var. Yani bunu zaten herkes bilir. Ben bunu 5 ay önce satın aldım bu aracı. Ve ben aracı satın aldığımda herhangi bir restorasyon istemiyordu. Sadece işte günlük rutin bakımları, yağıydı, suyuydu işte. Şanzıman keçelerinde bir yenileme yaptık işte. Komple bir bakımını yaptırdık. Onun dışında herhangi bir restorasyon gerektiren bir durumu yok. Peki Miraç, bu aracı ilk aldığın günü hatırlıyor musun? Nereden, nasıl satın aldın? Bir de o an ne hissettin? Şöyle söyleyeyim. Bu aracı satın alma durumumuzun başlangıcını anlatayım size. İlk arabayı canlı görmemi anlatayım size. Bu aracı abimle beraber iş için İstanbul'a gittiğimizde vaktimiz kaldı biraz. Hani abilerimiz, eşimiz, dostumuz çok var orada, sağ olsunlar, çağırıyorlar sürekli. Gezmeye gittik, sanayide araçları görmeye vesaire. En sonunda aracımızın sahibi Mustafa abimizle beraber randevuleşmiştik. Kendisi davet etti beni. Abi görüşelim, tanışalım diye. Daha önceden de sosyal medyada zaten tanışıktık. Güngören tarafındaydık. Tam akşam trafik saati. Beylikdüzü'ne geçmemiz lazım. Trafik çok yoğun. 2-2,5 saat bir trafikte kaldık. Ya biraz pişman olduk. Çünkü biz aracı satın almaya gitmiyorduk aslında. Sadece tanışmaya, aracı sırf görmek için gidecektik. Hava yağmurlu, soğuk bir kış günüydü o
zaman. Gittiğimizde Mustafa abiyle tanıştık. Çay kahve içtik. Çok güzel bir insanla tanıştık. Çok mutlu olduk yani. Gitmemize değdi yani. İlkten ya gitmese miydik, yolda o trafiği görünce o soğuk hava bizi biraz gerdi ama ondan sonra iyi ki gelmişiz dedik. Sonra Mustafa abiyle beraber garajına gittik. Evinin altında güzel bir garajı vardı. Onunla beraber bu aracı orada gördüğüm zaman yani bazı arabaların modeli sizin modeliniz belki değildir ama aracı görürsünüz, beğenirsiniz. Ya araba bu dersin. Yani bu benim olmalı dersin. Ben aracı gördüğümde orada bir aşık oldum arabaya. Çok beğendim. Kondisyon olarak çok Tabii güzeldi. aklımda yoktu dediğin gibi bunu almak. Tabii ki. Yani ben daha çok kanatlı grubunu, 59-60 grubunu daha çok seviyorum Chevrolet'de. Ama bu aracı gördüğüm zaman beni benden aldı. Öyle diyeyim sana. Belki de o ilk bu arabaya bindiğim zaman, doğduğum zaman da 63 Chevrolet'e bindiğim zaman oradan da belki bir uyum sağlandı. Arabayı gördüm, çok beğendim. Trabzon'a döndüm. 2-3 ay bir görüşmemiz oldu Mustafa abiyle. 2-3 ay sonra süreçte aracın sahibi olduk. Çok mutluydum. Böyle bir araca sahip olduğumuz için gerçekten çok mutlu oldum yani. Abi ben bu arabayı 5 aydır kullanıyorum. Gayet memnunum. Hiçbir sorun yaşamadım şu ana kadar. Her gün çıkarmasam da aktif olarak da kullanıyorum. Haftada 2 gün, 3 gün kesin biniyorum ben arabaya. Yani aracı alıp da garajda yatırma taraftarı değilim. İşleyen demir pas tutmaz. Ben her zaman buna inanırım. Aynen. Kullanıyorum ben. Memnunum. Hiçbir sıkıntı yaşamadım şu ana kadar abi. Vallahi Miracım araban çok güzel. Kazasız belasız. Yolda giderken her klasik araç sahibi olduğu gibi tepki ve yorumlar alıyorsun. En çok aldığın tepki ve yorum ne oldu? Ya genelde insanlar tabii seviyorlar. Araba yoldan yanından geçiyorsa korna çalıyorlar sana. İşte maşallah bu ne kardeşim. Birçok güzel tepkiyle karşılaşabiliyoruz yani. Olumsuz tepki şu ana kadar hiç olmadı. Hep olumlu güzel tepkiler. İnsanlar seviyorlar. İnsanların sevmesi, gülerek bakması bizim de hoşumuza gidiyor bu tabii ki. Peki klasik bir araç sahibi olmanın avantajı var mı sence? Abi tabii ki var. Yani mutlu oluyorum. Azıcık bir canın sıkkın olur. Ya bu arabaya bir binersin. Akşamdan bile binsen o seni rahatlatıyor. Yani ruha iyi geliyor. Akşamdan bazen işten eve geliyorum. Yani böyle modum düşük. Saat 10-11 bakmıyorum. Arabayla bir çıkıyorum. İnce bir müziğimi açıyorum. Zaten sese olayına girmiyorum zaten. Yine bir terapi diyorsun. Tabii ki. Bir tur atıyorsun. Bu insanı rahatlatıyor. Klasik aracın bence en büyük avantajı bu. Peki dezavantajı var mı? Tabii ki dezavantajı da var. Gülü seven önce dikenine katlanacak tabii ki. Dezavantajları şöyle. Araçta ufak bir problem çıktığı zaman çok küçük bir şey. Bu kafama çok takılıyor benim mesela. Yani inanın ki işimi gücümü bırakıyorum. Her şeyi bir kenara bırakıyorum. Önce onu yapmaya çalışıyorum yani. Bu bir yani dezavantaj bence yani. Bir de şöyle bir olay var bu araçların. Özellikle Chevrolet grubunda oluyor bu. Bunlar büyük araçlar, geniş kasalı büyük arabalar. Eşinle beraber, arkadaşlarınla beraber bir kafeye gittiğin zaman aracı gördüğün yere bırakmak zorundasın. Bunu bırakıp da aman şuraya gideyim bir işimi halledeyim. Yapamıyorsun. Olmuyor. Aklın hep onda. Aynen. Böyle bir de dezavantajı var bunların. Bu aracın motor sesi sana ne hissettiriyor peki Miraç? Sence bu sesin bir ruhu var mı? Olmaz mı ya? Bu aracın motor sesi hele V8 bir terapidir abi. Rölantide çalışsın ki onu dinle. Hele özellikle bu 2.83 motorlarda bu ses çok daha güzel çıkar. Bunu herkes bilir Amerikancılarda. Yani bir terapidir bu yani. Özellikle bu aracın 2.83 kübik inç olduğu için Amerikanlarda en tatlı sesi veren bir araçtır mesela. Bunu rölantide çalıştır, dinle. Biraz pahalı ama olsun. Kesin sonuç veriyor yani onu diyebilirim. Bu araçların sesi 100 metre öteden bile bunun geldiğini anlarsın. Bu aracın sesi bu arabaya değer katar. Peki Miraç o meşhur sesi o zaman biraz izleyicilere dinlettirelim. Sonra diğer soruya geçelim. Tabii ki. Peki hiç bu araçla yolda kaldın mı? Bu araç zaten kısa süredir bende olduğu için hiç öyle bir şey yaşamadım. Ama daha önce klasik araçtan yolda kaldım. İlk Amerikanım 59 Chevrolet Impala Convertible'la bir düğün günü çok kötü bir talihsizlik yaşadım. Gelin damat almaya gittim. Hiçbir sıkıntı yok arabada. Çalıştırdım, benzinli koydum. Bir gün önce bakımını yaptırdım. Aracı tam gelin damat alacağım zaman araç çalışmıyor. Marş veriyorum, araba çalışmıyor. Ya ne var bunda? Bir şey yok. Her şey yerli yerinde. Hiçbir sorun yok. Gözükmüyor. Oraya kadar gitmişim, hiçbir sorun yok. Ya bu tamamıyla bir göz. Net Nazar. yani. Bu nazar. Bu arabaları kullanan herkes bilir. Evet. Bu arabalarda bu gerçekten oluyor. Ben buna inanıyorum. Ustamı çağırdım. Geldi. Sadece bir fiş gevşeyip yerinden çıktı. Ve o fişi yerine taktık. Araba çalışıyor ama o gün düğünü iptal ettik. O günü çok talihsiz bir olay yaşadık. Başka bunun dışında hiç yolda kaldığım yoktur. Peki bu klasik araçların ustasını bulmakta zorlanıyor musun? Yani tabii ki Trabzon'da özellikle kısıtlı bu konuda çok. Mekanik olarak Enver abimiz var. Ona buradan selamlar olsun. Sağ olsun yardımcı oluyor bize. Birkaç farklı bölüm
bölümde de yardımcı olan ustalarımız var. Tabii ki Trabzon'da özellikle zor işler. Gene İstanbul, Ankara, İzmir, büyük şehirlerde biraz daha bu olay biraz daha geniş çaplı oluyor. Ama Trabzon bu konuda birazcık daha sıkıntılı bir durumda. Her geçen günde tabii ki zorlaşıyor bu işler. Aynen dediği gibi bende de klasik araç var. Tabii bir Amerikan değil ama bizim de burada Trabzon şartlarında dediğin gibi İstanbul, Ankara'ya göre usta bulmamız maalesef biraz zor. Aracın parçasını bulmak kolay mı? Fiyatlar sence nasıl? Bu araçların motor mekanik olarak parçasını İstanbul'dan bulabiliyoruz özellikle. Orada Ercan abimiz sağ olsun yardımcı oluyor bize her zaman. Kendisi sağ olsun var olsun. Bazı parçaları beni çok şaşırtıyor. Bazı parçaları bana bazen çok uygun geliyor. Ama tabii ki Amerika'dan gelen parça çok pahalı. Bu her klasikte olduğu gibi. Evet, bizim Alman grubunda da öyle. Aynen. Yurt dışından gelen özellikle parçalar çok pahalıya geliyor. Bu araçlarda işte krom aksamları, işte ne bileyim tamponlar, bu tip parçalar sıkıntılı. Nikelaj aksamı Amerikan arabasında çok sıkıntılıdır. Bunlar problemli parçalardır. Bunlar da işte Amerika'dan vesaire tedarik olunabiliyor. Bunlar da çok maliyetli, aşırı maliyetli oluyor. Miraç eminim ki çok konforludur ama günümüz modern araçlarına kıyaslandığı zaman bu aracın sürüş hissiyatı nasıl sence? Bu aracın sürüş hissiyatı, bir kere Chevrolet dediğimiz zaten esnemesiyle, amatörüyle bilinir. Evet. Bu her zaman böyle olmuştur. Tartışılmaz. Sürüş hissiyatı olarak konforu çok güzeldir. Tabii ki güncel araç gibi içeri ses vermeme gibi olayları olmuyor. Sesi duyuyorsun yani. Mecbur Ama o zaten. sesin verdiği haz da başka tabii. Evet, 8 silindir araç zaten. Sesi duymama ihtimalin yok. Çok güzel. Mesela bundan aldığın zevki, tadı güncel hiçbir arabadan alamazsın. Güncel araba sana sert gelir. Esnemez araba. Belki içindeki konforu illaki olur. Ona bir şey söyleyemem. Ama tabii ki bunun konforu, sürüş hissiyatı çok başkadır. 8 silindirin seni taşıması falan çok daha güzeldir. Bu aracı ilerleyen yıllarda bir restorasyon süreci veya değişiklik yapmayı düşünüyor musun? Ya açıkçası düşünmüyorum. Çünkü niye? Herhangi bir boya kaporta işimiz yok. Yürüyen mekanik işimiz yok. Bakımları her şey tam. Krom aksamı olarak hiçbir problemi yok şu anda. Bizim aracımız zaten bugün Chevrolet'in katalog araçlarına bakın. Aracımız bizim tam katalog aracı konseptindedir. Döşemesinden boyasına kadar, parçasına kadar, aksesuarına kadar her şeyi tam bir katalog aracıdır. Öyle deriz. Katalog aracı deriz. O yüzden şu anlık öyle bir düşüncem yok. Böyle bir klasik araç almak isteyenlere tavsiyelerin var mı? Bu iş önce sabır istiyor. Bunda sabredeceksin, seveceksin. Küçük bir bebek gibi ilgileneceksin. Bu araçlar küçük bebek gibidir. Sürekli ilgi isterler. Tavsiyem şu yönde olur. Güzel, düzgün, hazır araba almalarını tavsiye ederim. Param az, uygun bir araba alayım, kötü bir araba alayım asla yapmasınlar. Mutlu olmazlar. Daha çok çalışsınlar. Daha iyi araba almaya kalksınlar. Yani benim en büyük tavsiyem Amerikan arabasında, Chevrolet'de budur yani. Temiz araç, güzel araç. 3-5 fazla ver, güzel araç, hazır araç al. Alayım yaptırayım, üzülürsün. Ben bunu çok gördüm. Birçok örneğini yaşadık biz bunu. Bu yönde tavsiyem olur arkadaşlara. Garajında saydığın gibi birçok araç oldu. Hepsinin tadını aldığın güzel araçlar. Peki başka bir aracın olmasını ister misin? Chevrolet grubunda Türkiye'de hatta belki de dünyada en iyi modeller 5960, 63, 64. En çok sevilen 4 modeldir. Ben 4'ünde seriyi yaptım. Bu 4. aracım. Az önce anlatmıştım. Belki ileride Allah nasip kısmet ederse ben ilk aşkım, ilk sevdam 59 Chevrolet. Belki Allah bir gün nasip ederse İnşallah olabilir. Peki bizim gruptan bir araç verelim sana. Volkswagen grubu T1, T2, Westfalia. Belki olabilir. Özellikle abim çok seviyor Volkswagen grubunu. Ya Amerikan'ı bırak artık. Alman grubuna geç. Özellikle Alman grubunda T1 özel bir yerde zaten. Alman grubunda o olsun isterim yani. Peki Miraç, klasik araçlara ailenin bakış açısı nasıl? Eşimden başlayayım. Eşim bazen kıskanıyor. Buradan da sevgilerimi iletiyorum kendisine. Bazen mesela arabayla çıkıp geldiğim zaman diyorum ya hani moralim düşük oluyor, modum olmuyor. Arabaya biniyorum. Bana hemen geldiğinde oh sen kafanı dağıtıyorsun. Ben çocukla ilgileniyorum gibi tepkiler çok yapıyor bana. Öyle tepkilerimiz oluyor. Benim babam Amerikancı değildi ama babam iyi bir Amerikancı oldu. Bu aşkı ben ona tattırdım, yaşattım. Abim arabacıdır zaten. O öyle her arabayı da sevmez. Annem aynı babam gibi aşkı yaşattım ona yani. Seviyorlar. Böyle özellikle bazen hani bayramlarda, özel günlerde, bayramlarda diyeyim hatta. Böyle ailecek binmeyi çok seviyorum. Seviyoruz hep beraber. Kızım çok seviyor arabayı. Mesela kızım mavi araba der buna. Chevrolet diyemiyor. Daha 3,5 yaşında. Garaja girdiğimiz zaman gidip sarılıyor. Direktman inan güncel diğer aracımızdan iniyoruz. Direktman bu arabaya sarılıyor yani. Evet arkadaşlar, bugün konuğumuz Miraç'tı. Kendisine çok teşekkür ederim. Harika bir 63 Impala'sıyla bizlere eşlik etti. Kendisine çok teşekkür ederiz. Bu davetiniz için ben çok teşekkür ediyorum aslında. Çok güzel bir konsept yapıyorsunuz. Çok güzel videolar hazırlıyorsunuz. O yüzden teşekkür ediyorum bu davetiniz için. Buradan izleyenlere de sesleniyorum. Kanalı takip etmeyi unutmasınlar. Çünkü çok güzel videolar geliyor yani. Biliyorum yani. Teşekkür Ondan ederim. haberdarım. Güzel işler yapıyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim. Ne demek?
Harika bir sohbet oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Siz de beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda yeni konuğumuzla karşınızda olmak dileğiyle. Daima klasikte kalın. Görüşmek üzere.